vis-prezidan de CCE Mayotte, madanm la konseyer Brigitte, tou bann envite distenge isi dan lasal, tou nou bann fanmir, pa kapab dir nou bann zanmi, mon bezwen dir mon bann fanmir kreol, parski letan mon regard sa, vreman en zoli peyzaz, tou dimoun, tou sort kouler, tou sort dorizin, e se sa ki fer labote kreol. Pa vre? En pep ki pa konn son kiltir, zot konnen, parey pye dibwa pa rasin. E nou, bann Kreol, nou sorti dan diferan parti lemonn, Lafrik, Lazi, Lerop, me selman nou tou, parey bann zwazo, nou'n ateri lo en teritwar. E sa ki fer li zoli, se ki nou tou, nou santi nou apartenir a sa landrwa kot nou ete. Nou pa pe get nou bann partikilarite, me nou get nou konman sa pep, dan sa pei, dan sa teritwar kot nou ete, konman en sel pep, en pep kreol. E pour mwan, sa i en legzanp ki nou devret partaz avek lemonn antye. Zot ava dakor avek mwan, an se moman, an se moman dan lemonn, i annan telman boulvers, telman negativite. Si selman lemonn ti kreol, ti pou napa sa. Pa vre? Mon anvi partaz en pti keksoz avek zot. Kot mon sorti, Sesel, i en pei endepandan, me selman nou pa santi nou tousel dan lemonn. Nou santi nou apartenir dan sa planet antye. E enn bann keksoz ki nou'n reflesir lo la depi en pe letan, me selman ki nou anvi anmenn sa mesaz en pe pli lwen, se ki nou anvi fer lemonn antye konpran pour dir kiltir i apartyen a tou lemonn. Kiltir pa zis en group dimoun. Kiltir i apartenir a tou lemonn. E nou vwar kiltir dan tou keksoz, dan ledikasyon, dan lanvironnman, dan lasante, dan tou sa ou kapab mazinen, i annan kiltir. E kiltir, se sa keksoz profon ki pou gid nou, ki pou fer nou avanse, ki pou fer nou devlope. E kiltir i osi sa pon ki reyini tou bann lezot dimoun lo laplanet. Mon kontan dir ki nou fyer nou kreolite, nou fyer sa ki nou ete, me nou osi nou ouver avek lezot kiltir dan lemonn antye. Nou lakaz i ouver pour tou diferan kiltir antre ladan, soufle. Me selman sa ki nou pa oule, nou pa oule okenn sa bann divan i tourn dan en siklonn, en tanpet, ki zet nou deor. A non. E Sesel i annan en keksoz ki'n arive resaman dan sa trwa dernyen lannen, kot nou nouvo administrasyon politik, nou'n deside pour ki kiltir i pa responsabilite en minister. Akoz? Akoz en minister i en lorganizasyon, en letablisman politik partizan. Parti ki vin o pouvwar, i annan son minister, li ki deside lekel dimoun ki pou vin minis kiltir, minis ledikasyon, minis lasante, etsetera. E sa ki fer, letan politik i sanze, dimoun i sanze, e souvandfwa nou war i napa sa kontinwite. E i annan serten group politik, petet ki ava annan son prop azanda. Letan i vin o pouvwar, li, i ti a petet anvi pous en kalite keksoz. Me sa i pa bon. Sirtou pour kiltir. Kiltir, li, i bezwen reste an deor tou sa la. Mon pa pe dir bann politik pa devret enterese ek kiltir, okontrer. Me selman kiltir i dan lanmen nou dimoun, nou ki deside. E se pourkwa nou'n kree en lenstitisyon nasyonal Deta, en lenstitisyon Deta ki ganny dirize, anfen, mon sekreter zeneral, mon pa en minis, e ki nou desid ki mannyer kiltir pou fonksyonnen avek tou dimoun, ki swa bann artis, ki swa bann lezot dimoun, bann akter kiltirel. E sa i keksoz ki nou anvi partaz avek lemonn antye, e ki, an fezan sa, nou anvi gardyen nou leritaz. E sa leritaz ki nou annan, sa leritaz kreol, nou anvi partaze avek lezot lemonn kreol, e evantyelman, sa i en rev ki mon krwar i kapab arive petet, mon pa mor, me si mon zanfan, mon pti zanfan i ava vwar ki lakiltir kreol i kapab ganny enskri a l'UNESCO konman en patrimwann imateryel mondyal. E petet, letan sa i ava arive, nou ava realize, lemonn i ava realize pour dir wi, kreol i en lafors ki promouvwar lape, latolerans, lasolidarite. E sa viv ansanm ki nou pe koz lo la toulezour. So, mwan, mon ti a kontan partaz sa mesaz avek mon bann fanmir Renyonnen, ki anmenn sa mesaz devan, sak fwa ki nou ganny lokazyon, pour ki nou kapab sanz sa peyzaz kiltirel dan lemonn. Sa i enn bann gran mesaz ki mon anvi partaz avek zot. E nou pe koz lo diversite kiltirel, nou pe koz ozordi lo tematik ki lo bann zistwar kreol, bann zistwar ki egziste dan nou kiltir. Isabelle, taler, letan in konmanse, in dir krik, in dir krak. Me nou Sesel, letan nou konmans zistwar, nou dir sirondann. Zon baget. Ah, vwala. Zon baget. Epi nou ale, tik, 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 tik dan kwen. Balye, poul tonm dan pikan. Lalang. Donk, ou vwar, nou annan bokou keksoz. Nou annan bokou keksoz zoli. E nou lalang kreol i en lalang ki zoli, ki imaze, ki nou kapab dekrir serten keksoz ki mon mazinen lezot lalang pa kapab fer. Bann zistwar ki nou rakonte, bann fars ki nou fer, ou pa kapab fer zis an kreol sa. Ou pa kapab dir dan en lot langaz, i pou perdi son sans. Pa vre? Donk, mwan, mon pa pou tro long la, me selman mon pou, nou a ganny sans apremidi. Mon sipoze koz ankor en pe plis lo bann tematik, lo sa tematik. Mon ti a kontan zis partaz avek zot sa lanmour, sa lamitye, sa fraternite ki nou Sesel, nou anvi partaze avek La Réunion. Akoz nou annan telman keksoz an komen. E nou bezwen, i nou lobligasyon, i nou devwar pour fer pase sa bann zoli keksoz, sa bann zoli mesaz ki nou a reyonnen dan lemonn e ki nou tou nou ava fyer, nou bann zanfan ki vini, zot ava dir, ah, mon bann paran omwen in fer keksoz pozitif pour sa monn, e nou bann pti zanfan osi, i ava annan keksoz. Se sa nou trezor. Nou pe koz trezor Labiz. Vwala trezor Labiz. Sa ki bon. Mersi bokou.